Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about various mini cars in the following trucks here. Okay, now let's check and clean with me everyone. Firstly, I have to put some water. Bà này ទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការលាងឡានក៏ដូចជា check បាទ check មើលឡានថាតើមានឡានអីខ្លះ The first one is a yellow bus. This one very nice. Okay, now check the next one. Bà này ទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទ tank truck ប្រភេទឡាន sedan ឡាន sedan នេះយើងអាចដឹកទឹកក៏ដូចជាដឹកសាំងបានអ្នកទាំងអស់គ្នា Okay, now check the next one. This one can float on water. Now I shake it. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះប្រភេទ mini airplane បាទប្រភេទយន្តហោះខ្នាតតូច Let's check the next one. បាទនេះគឺជាប្រភេទឡានចដាបាទឡានចដានេះគឺឡានដែលគេបាទប្រើប្រាស់នៅពេលដែលគេចង់បាទធ្វើការផលិតអគ្គិភ័យអីបាទត្រូវការឡើងជញ្ជាំងឬក៏ឡើងអគារអីគេប្រើប្រភេទបាទឡានចដានេះ This one is a tank truck បាទ tank truck ប្រភេទឡាន sedan ប៉ុន្តែអននេះក៏បាទគឺរាងខ្ជូតបាទខ្ជូតបាទពណ៌របស់វាក៏ស្អាតដែរបាទពណ៌ចម្រុះពណ៌ Now check the next one. Shake it.បាទ A police car បាទ A police car អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទឡាន police A mini police car បាទឡាន police ខ្នាតតូច Okay, the next one. Red police car បាទ Red police car បាទប្រភេទឡាន police ពណ៌ក្រហមតូច This one. Let's move to the next one.បាទ A motorbike បាទ A motorbike this one ប៉ុន្តែ power របស់វាបាទ power វាគឺ125 បាទកម្លាំងគឺ125 A mini racing car បាទ A yellow racing car number 8 បាទ this one A cute racing car ប្រភេទឡានប៉ណាំងតូចបាទ cute racing car. Let's move to the next one. បាទ crane A crane បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទប្រភេទឡានស្ទូច A cute crane. Very nice. I love this one. Now check the next one. Bà, a cute bus
exhaust bus បាទប្រភេទឡានក្រុងអានេះមើលទៅជាប្រភេទបាទ express bus បាទប្រភេទ express bus ប្រភេទឡានក្រុងសេរីលឿនហើយ Let's move to the next one បាទនេះគឺ garbage truck បាទប្រភេទឡានប្រមូលសម្រាមបាទអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើសិនជាចូលចិត្តនៅវីដេអូមួយនេះសូមជួយចុច like comment ហើយចូលចុច subscribe អ្នកមួយផង Okay everybody I should finish my video so now thank you for watching see you next time goodbye good luck